beshilo bosebenzisa iteksi sathoba online so neniyibonayo le Phakamani Youth Movement sebenzekayo namhlanje izolishayidela live niyibone bayazama ke guys lokho bebheke so bazama ukubonisa benza ntoni so bayazama nabo so inika i-chance badlala ingoma yabo banibonisa uba benza ntoni so guys subscribe bakhona ku-YouTube Phakamani Youth ingene phana Instagram Phakamani Reach for the Stars phana then bafumana ku-Facebook Phakamani Youth sure Bluetooth mode.